Pour votre bracelet kayak, il vous faudra une pince coupante ou une paire de ciseaux qui coupe bien, une attache, un briquet et une longueur de paracorde. Vous allez prendre votre attache, puis les extrémités de votre corde, et vous allez faire rentrer donc les deux extrémités de la corde dans l'attache du haut vers le bas. Et vous tirez. Vous allez créer une boucle et vous allez rentrer donc l'extrémité des deux cordes à l'intérieur de la boucle. Vous serrez. Ensuite, vous allez passer la corde entre vos doigts pour pas que la corde ne vrille. Et vous allez faire rentrer les extrémités de la corde dans l'attache du bas vers le haut. Vous serrez. Vous vérifiez bien que les cordes n'ont pas vrillé. Voilà, c'est le cas. Vous mettez le bracelet à la longueur souhaitée. Et quand vous avez mis le bracelet à la longueur souhaitée, vous l'ouvrez. Si vous êtes équipé d'une machine, vous le positionnez, donc vous positionnez l'attache sur votre machine. Si vous n'en avez pas, c'est pas grave, vous pouvez le positionner directement sur la table. Ça fonctionnera aussi bien. Donc vous devez avoir ceci. Une corde marron à gauche, une corde marron à droite et deux cordes marron centrales bien sûr. Et les cordes viennent du bas vers le haut. Vous allez prendre la corde que vous avez ici sur votre droite et vous allez la faire rentrer entre les deux cordes du milieu du haut vers le bas. Vous voyez, entre les deux cordes du milieu, du haut vers le bas. Et vous allez la positionner sur votre gauche. Ensuite, avec la corde de gauche, vous allez venir passer entre les deux cordes du milieu, du haut vers le bas. Vous tirez. Vous allez faire le tour, donc toujours avec la même corde. Vous allez repasser au-dessus du fil central pour repasser entre les deux fils du milieu, toujours du haut vers le bas. Donc vous allez voir que sur ce bracelet, quand vous faites le maillage, vous le faites corde par corde. Vous serrez, vous remontez bien le nœud, et vous devez obtenir ceci. Vous voyez, donc la corde que vous venez de tirer est positionnée en dessous de la première corde que l'on a fait. Et vous allez toujours prendre dans ce bracelet la corde du dessus, venir la passer de corde centrale en corde centrale pour venir la repositionner en dessous de la corde supérieure. Vous allez comprendre. Donc vous prenez la corde du dessus, vous allez passer entre les deux fils du milieu, donc du haut vers le bas. Vous serrez le tout. Ensuite, vous allez repasser dans les deux fils du milieu, du haut vers le bas. Donc vous revenez, vous allez entourer la corde centrale de droite pour vous repositionner donc sur votre gauche en dessous de la corde supérieure. Donc serrez bien. Quand vous faites ce type de maillage, n'hésitez pas à serrer en deux fois. Et c'est impératif par contre de bien remonter le nœud vers l'attache. Vous obtenez ceci. Donc comme je vous l'ai dit tout à l'heure, vous prenez la corde supérieure, donc ça sera celle-ci. Vous allez venir la passer entre les deux fils du milieu, du haut vers le bas. Vous tirez. Vous voyez, vous pouvez commencer à tirer vers le haut. Vous vous arrangez pour que les cordes soient bien alignées. Ensuite, vous allez revenir. Donc vous allez repasser à nouveau entre les deux cordes du milieu, du haut vers le bas. Et vous serrez le tout. Vous serrez et vous remontez le nœud. La corde que vous venez de tirer est positionnée en dessous. Donc vous allez la prendre la corde du dessus pour repasser entre les deux fils du milieu, du haut vers le bas. Vous tirez, tout en remontant le nœud. Vous arrangez pour que le serrage soit uniforme. Et vous allez à nouveau repasser entre les deux cordes du milieu, du haut vers le bas. Et vous tirez. Voilà ce que vous avez.
Donc on recommence. La corde supérieure qui va passer entre les deux cordes du milieu, du haut vers le bas. Elle va sur la corde centrale de droite. On serre bien pour que le maillage soit uniforme. Et on revient entre les deux cordes du milieu, du haut vers le bas, pour le positionner en dessous de la corde. On prend la corde supérieure, on vient la positionner entre les deux cordes du milieu, du haut vers le bas. On serre. On refait le tour de la corde centrale de droite pour revenir entre les deux cordes du milieu, du haut vers le bas. On serre le tout. Donc vous voyez, ce maillage est très simple et ça se répète jusqu'à la fin de votre bracelet. Donc vous faites l'opération jusqu'à la longueur souhaitée. Donc vous faites votre maillage jusqu'à la fin. Arrivé au bout, vous allez voir, ça va pas être très évident pour pouvoir rentrer les cordes entre les cordes du milieu. Donc vous vous aidez directement avec un petit tournevis, une petite pointe, un cure-dent, enfin ce que vous voulez. Ce que vous trouvez le plus sympa pour vous, pour faire rentrer les cordes au milieu. Donc voilà, vous resserrez, vous refaites le maillage. Donc c'est vraiment la partie la plus délicate. Donc par contre, quand vous voyez que vraiment que ça commence à être la fin, là, que vous allez pouvoir passer maximum plus qu'une fois, vous allez laisser la corde au milieu, puis la corde qui était à gauche, hein, vous allez la faire passer aussi au milieu. Alors celle-là, je vais pas vous mentir, c'est la moins évidente. À savoir que plus vous allez avoir de mal à la rentrer, plus elle aura du mal à sortir. Donc si jamais ça rentre trop facilement, refaites-en un de maillage, parce que sinon il va avoir tendance à se démonter. Donc voilà, vous l'avez passé aussi à fond. Maintenant vous retournez votre bracelet, vous allez couper la corde cette fois-ci à un bon centimètre et non pas à 5 mm comme d'habitude, un bon centimètre. Et avec votre briquet, vous allez chauffer l'extrémité des deux cordes pour les faire fondre l'une sur l'autre. Vous voyez, vous allez faire un plan en commun et vous allez écraser tout ça sur les fils centrales. Donc n'hésitez pas à faire un gros plat, sinon votre bracelet va se démonter. Et on vient l'écraser sur tout le monde. Et voilà. Ça, il s'enlèvera pas. Maintenant, vous pouvez retirer votre bracelet de la machine. Votre bracelet est maintenant terminé.